أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراد التكريم. اللهم صل وسلم واضرب الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. فله الحمد الذي لا تنحسر أفراده بتعداد ولا يمل تقراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرب بوجود الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد طوالى بحبيب عم الأنام نوالا جل من شرب الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد ترقى في الحسن على مقام وتناهى بمجده وتعالى لاحظت العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يضيع الضلالا وهو من فوق علم ما قد رأت رفعة بشؤونه وكمالا. فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم واصرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
يا هناها يا مناها يا هناها يا مناها من ذاق ذنبا وصلى صلى الفجر وكبر دار الشفيع ثم البقيع دار الشفيع ثم البقيع يا ليتنا معهم جميع يا ليتنا معهم جميع بأرض الحرم أرض الحرم أرض الحرم سر يا صل وسلم وبارك عليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ضرب بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذان تثبت بها في الصدور من الإيمان قوائده وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. أشهد أن سيدنا محمدا عبد صادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره وبتبليغه لخلقه من فرده ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بصرا كثيرا. فكان في ظلمة الجهل المستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما عدمها من منة تكرم الله بها على البشر وما وسع من نعمة تسرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بعجل الصلوات وجمعها وزكاتها وعوسائها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبر في حفيق العبد الكمال وقام بحق الربوبية في مواتن الخدمة لله وأقبل على غاية
الإقبال صلاة يتصل بها روم صل عليه به صلاة يتصل بها روم صل عليه به صلاة يتصل بها روم صل عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعققه وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بقربه وتفيعوا ظلال الشرف العسمي بوفده وحبه ما أطر الأكوان بنشر القرآن ناشدين اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في علم القديم بجوع أسرار تخصيص للبشر الكريم بالتعظيم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة ومنة الغامرة فانفلقت بيدة تصوير في العالم المترك الكبير عن جمال مسهود بالعين هاو يسفي الكمال مطلق وحسن التام والزين فتنقل ذلك جمال الميمون في العسل بالكريمة والبطون فما من صلب ضمه إلا وطمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه يتصرف به موطن استغراره موضع خروجه وقد قدت الأقدار أجالية بما خدت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وقصصت به من قصصت فكان مستقر في الأسلام الفاخرة من أرحام شريفة الطاهرة حتى برج في عالم سعادة بصرا لا كالبشر ونورا غير الأبكار نوره وبهر فتعلقت همة الركيم لهذه الحروف بأن يرقوم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور المعروف وإن كانت الألسن لا تعفي بوصل معسر أوصاف ذلك الموصوف تسويقا لسامعين من خواص المؤمنين وترويها للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فعنا تعرف الأكلام عن صهون خير الأنام ولكنها أجلي إلى تدوين حافظته من سيار أصاف المخلوقين وما أغرمه الله به في المولده من الفضل الذي أما العالمين وبكيت رعيته في المكون منصورة على مر الأيام والسحور والسنين داعي التعلق بهذه حضرة الكريمة ولعي التسوق من السماء أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع فيدخلن في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان وبرحزانك النعيم اللهم وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار
يتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في حدائقه الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه الصورة، فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت ما شاءت من البرية بكمال الخصوصية، فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين، فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصه بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقته صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها، فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على هك هذه الدرة وصونها، فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا، حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله، وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله برسول الله والمناوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والمدى
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة، والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراف هذا السراج، والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة، وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام.
ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبرزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور. وأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم والصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى حين قرب أرض هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بترتيب وامطار جود إلهي على عن الوجود تهجر وسنة الملائكة تبصير العالمين تعين. سبحان الله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله إلا الله الله أكبر. والقدرة كعسفك هذا المستور يبرج نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفج الحق الحكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يهدروا إلا وعلي أمة تعنيسا لجنابها المسعود ومصاركة لها في هذا السمات ممدود. عضرا بتوبك الله سيدة مريم وسيدة آسية ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الصرف بالقسمة الوافية فتعرض الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلقا صبح الكمال من النور عن عمود وبرج حامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول
له شرفا على مجده وسماء وكان وقت مولد سيد القونين من الشهور شهر بالأول يوم الأيام يوم الاثنين موضع ولدة قبره الحرمين وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مقطوع السروة تولت ذلك لشرف عند الله عيد القدرة ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل العبائد وقد ورد أن عبد الرحمن بن عوف عن أم شفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال إلي فاستحل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك قالت السفاء فعاد ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بني قصورهم قال سفاء لست وأرجعت فلمن سبقت يدني ظلمة ورعبا وقساورة عن يمينه فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به قال إلى المغرب وأسفر ذلك أمي ثم عودني الرعب والظلمة والقشرة عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به قال إلى المشرق قالت فلم يزل الحديث مني على بال حتى بعث الله فكنت من أول الناس إسلاما وكم ترجمت السنة من عديم المعجزات باهر الآيات البينات بما يقضي بعزيم شرف عبد مولاه وأن عينيات في كل حين كرعه وأنه الحادي إلى صراط المستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا البيت النبي إغلى الصفا يظفر بما قد تمنى في رضا ربي يمشي في صباح ومساء مقاصد وما كان يرجى كل من حبكم يغنى
فيسقي بالكاس مما سائد الرسول مقبول الدعاء عند مولاه. الأنبياء يقولون نفسي نفسي وحبيبنا محمد أنا لها أنا لها أنا لها. صلوا على من حبه الله وسمى خاتم الرسول من علمه علما خاتم الرسول من علموه علما وأسماء. اللهم صل وسلم وبارك على صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا فأوصاهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ الموضع على المعنى الجزل. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تعثرت الطرق والمنازل. وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. وما من خلق في البرية محمود إلا وهو مطلقا عن زين الوجود. أجملت بوصف الحبيب وشأنه وله العلا بمجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخرجت على نجم السها بعنانه. وقد انبسط القلم في تدوير ما فاده العلم من وقاء مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام ونقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يصل ختمه كما يصل به التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على
المدينة يا إلهي واكفني دنيا وأخرى واكفني دنيا وأخرى واكفني دنيا وأخرى نائبات زماني اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. إن شاء الله. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال. حمدا يوفي نعمك بمزيده يا ربنا. لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. ولما نظم الفكر من دراء الأصاف محمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي في مشكورا وفعلي في محمودا ويكتب أعمالي في الأعمال مقبولا وتوجهي بالتوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزتي تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين. أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة النبي الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأبخار في كل موطن من مواطن
مواطن القرب ومظهر قاسم أمدادك في عبادك وساقي كرسي إرشادك لأهل إدادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ولحضرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين اللهم إن لنا طماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل أن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره وواله وظاهره وعم ببركته وشرف بجد أولادنا ووالدينا وعلى قدرنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وادم راية الدين القوي في جميع الأقطار منشورا ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورا معنا منصورا واشف اللهم كربة المكروبين وقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب بالحصن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحصن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحصن الحصين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأنمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سر الفاتحة Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasirul haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pertama-tama yang paling utama yang ulun muliakan dan sama-sama kami muliakan para habaib, para alim ulama, para tokoh-tokoh agama, dewan guru sekalian yang telah berhadir di pagi yang mulia ini. Wabil khusus Mudirul Ma'had Ponpes Salafiyah Syailillah Al-Ustaz Muhammad Radhi. Mata'anallah bituli umrihi wa hayatihi musyrifah wa katsara amthalahu. Maka mudah-mudahan Allah lancarkan rezeki beliau, Allah sehatkan badan beliau, Allah lancarkan urusan-urusan beliau di dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Ma'asyiral hadirin al-'izza wan nujaba wa rahimakumullah. Pada pagi hari ini kita berkumpul di tempat yang mulia. Kita datang dengan niat yang sama, kita hadir dengan niat yang sama, duduk sama rata, berdiri sama tinggi, yaitu kita mengadakan acara Isra wal Mi'raj an-Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sekaligus kita hari ini melaksanakan haul Abah Guru Sekumpul Syekh Zaini bin Abdul Ghani yang ke-21 di Pondok Pesantren Salafiyah Syailillah. Kemudian saya sebagai MC pada hari ini akan membacakan susunan acara yang akan kita laksanakan. Pertama, pembukaan pembacaan surah Al-Fatihah yang insyaallah akan kita mintakan kepada salah satu ustadz kita. Kemudian acara kedua dilanjutkan kepada pembacaan Al-Quran atau kalam ilahi, dan lanjutkan kembali ke acara yang ketiga atau acara inti pada pagi hari ini, yaitu muhadharah atau tausiah agama yang akan disampaikan oleh salah satu ustadz kita. Kemudian yang keempat, pembacaan tahlil, kalimah, doa sekaligus penutup. Langsung saja kita masuk ke acara pertama, pembukaan pembacaan surah Al-Fatihah yang akan kita mintakan kepada Fadilatul Ustaz Taufik. Kepada beliau kami persilahkan. Allahumma shalli ala Muhammad. sallallahu alaihi wasallam Syekh Zaini bin Abdul Ghani wa Syekh Abdul Ghani جميع مشايخنا إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. Maka mudah-mudahan dengan pembacaan surah Fatihah acara kita pada hari ini dilancarkan dan dirahmati sama Allah. Amin amin ya rabbal. Kemudian kita masuki acara yang kedua. Maka kami harapkan kepada semua santri dan santriwati untuk membuka hati, untuk mendengarkan ayat-ayat nan suci yang akan disampaikan oleh Ananda Muhammad Hafiz Azkia. Kepadanya kami persilahkan. Udzukurus salat ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, sebelumnya jangan ada yang bapander begaya. Ayo, itu yang main-main gelas, ambil semuanya gelas-gelas itu ambil. Mana kotaknya tadi, mana? Kardusnya mana ini? Yang main-main semuanya ditaruh tempatnya. Semuanya diam, tidak boleh ngomong, tidak boleh bicara. Dengarkan baca Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
بني ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا إنه كان عبدا شكورا إنه كان عبدا شكورا صدق الله العظيم ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. warahmatullahi taala wabarakatuh. Maka mudah-mudahan dengan pembacaan ayat tadi, kita yang mendengarkan dan beliau yang membacanya, semua kita dikenakan rahmat Allah sama Allah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita masuki acara inti pada hari ini, yang mana hati akan dibersihkan, yang rahmat akan diturunkan. Ceramah agama, kalam hikmah yang akan disampaikan langsung oleh Al-Ustaz Ahmad Bara Panjaitan. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Udzukurus salat ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, kurang semangat, lebih semangat lagi jawabnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, alhamdulillah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan la yu'ad wa ashkuruhu syukran la yu'ad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, la sahibata lahu wa la walad. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, afdalu man shalla wa ta'abbad. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ala man jadda fi mutaba'atihi wajtahad. Wa sallim tasliman katsira ila yaumit tanad. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala al-isra'a ayatan li ahli al-yaqin wa ja'ala al-mi'raja sirran min asraril muhibbin. Wassalatu wassalamu ala man kana rahmatan lil alamin, nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang terhormat, kita ucapkan kepada pimpinan pondok pesantren kita, yaitu Al-Ustaz Haji Muhammad Rodi SHI. Yang terhormat kepada para dewan asatid dan asatidah pondok pesantren Salafiyah Syailillah, dan yang ulun sayangi serta ulun muliakan para santri dan santriwati sekalian yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pujian tertinggi kita panjatkan atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana beliaulah yang sudah memberikan kita nikmat yang begitu besar. Apakah itu nikmat yang paling besar? Yaitu nikmat iman dan juga Islam, ya. Lalu tak lupa juga kita haturkan salawat serta salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat, serta umat-umat beliau yang mengikuti sunnah-sunnah beliau ila yaumil qiyamah. Sungguh suatu keberkahan yang luar biasa untuk kita semua yang dapat berhadir pada pagi hari ini, karena acara kita pada pagi hari ini tidak lain dan tidak bukan hanyalah untuk mengingat peristiwa yang telah terjadi ribuan tahun yang lalu. Apakah itu? Yaitu Isra wal Mi'raj. Nah, ini juga menjadi bukti apa? Bukti betapa mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini kenapa nih pindah pandiran terus? Ayo, sudah. Jangan tapi pindah pandiran terus. Lapar nggak sudah? Lapar nggak sudah? Amun lapar sudahan kita, ya lah. Nah, kena dulu ya lah, kena dulu, ya lah. Setengah jam akur kada? Setengah jam. Kodo jo. Setengah jam akur lah. Mau kada terus setengah jam aja, ya lah. Ya, nah ini setengah jam aja. Santri dan santriwati yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, setiap kali kita membahas tentang Isra wal Mi'raj, pasti ada terbersit di dalam pikiran kita, di dalam benak kita suatu pertanyaan yang kadang ditanyakan,
apakah memang benar-benar pernah terjadi yang namanya Isra wal Mi'raj? Apakah Isra wal Mi'raj itu benar-benar nyata, benar-benar ada? Maka ujar guru ulun bahari pernah bepadah, ujar sidin, amun ada orang yang membahas masalah keaslian Isra wal Mi'raj, maka padahi kayak ini. Tandanya sudah nyuruh bulik nih. Yalah. Amunnya ada yang betakun ujar sidin, maka jar sidin sambat aja. Ini lain masalah logika lagi. Ini lain masalah apa yang kau diterima oleh akal, bukan apa yang dapat kita terima oleh akal kita. Nah, ini sudah memasuki lapaknya iman. Ini sudah memasuki ranahnya iman. Nah, makanya iman di sini tuh penting benar ya lah. Iman itu termasuk salah satu nikmat yang paling besar yang Allah berikan kepada kita. Nah, jadi misalnya ada orang yang kada percaya dengan adanya Isra wal Mi'raj, berarti orangnya itu sudah pasti kada berarti orangnya itu sudah pasti kada beriman. Tes sudah. Nah, mau aja sudah. Nah, berarti orang menyambat itu, orang yang percaya dengan adanya Isra wal Mi'raj sudah pasti orangnya karena berisi iman di hatinya. Yalah. Berarti alangkah baiknya apabila kita mulai menanamkan iman kita di dalam hati kita. Dengan cara apa? Dengan cara mempercayai adanya Isra wal Mi'raj. Yalah. Kadang pun walaupun kita sudah menjawab bahwasanya Isra wal Mi'raj itu perlu keyakinan hati jar kita, tapi masih ada juga orang yang menyambat, iya gerang ya, amun dasar bujur ada yang ngaran Isra wal Mi'raj apabila terjadinya. Nah, di sini adakah yang tahu apabila terjadinya Isra wal Mi'raj? Ada yang tahu? Ada yang tahu? Ada yang tahu? Isra wal Mi'raj itu sebagai bukti dulu. Sebagai bukti kita cari di Al-Qur'an. Nah, di surah Al-Isra. Di surah Al-Isra itu menjelaskan tentang Isra-nya Nabi. Apakah ada di sana dijelaskan tentang perjalanannya Nabi, tentang kapan terjadinya peristiwa wal Mi'raj? Mati pulang. Nah, kapan terjadinya Isra wal Mi'raj? Apakah ada di sana? Kada. Di sana hanya menjelaskan tentang perjalanan Nabi dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa ini pinanya harus dipingkuti kabelnya kan ini. Nah, dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestina. Hanya itu yang dijelaskan di dalam surah Al-Isra, ya. Hanya perjalanan Nabi. Lalu coba kita lihat lagi di surah An-Najm. Di sana dijelaskan tentang Mi'rajnya Nabi. Dijelaskan tentang Mi'rajnya Nabi, perjalanan Nabi dari Masjidil Aqsa Palestina menuju ke Sidratil Muntaha. Oh, ternyata di sana pun tidak ada juga dijelaskan tentang kapan waktu pasti terjadinya peristiwa Isra wal Mi'raj ini. Karena di Al-Quran tidak ada dijelaskan, kita pun kembali ke hadisnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu kita coba meriset, kita membuka kitab Sahih Muslim karangan Imam Muslim. Oh, di sana ternyata ada 16 sahabat senior yang menceritakan, yang meriwayatkan tentang peristiwa terjadinya Isra wal Mi'raj. Ada 16 sahabat senior. Dan ternyata di dalam Sahih wal Muslim pun tidak ada kejelasan pasti tentang waktu terjadinya kapan Isra wal Mi'raj tersebut. Bahkan ada perbedaan pendapat tentang terjadinya hal ini. Salah satunya ada yang mengatakan Isra wal Mi'rajnya Nabi itu dilaksanakan setelah awal-awal kenabian, awal-awal beliau menjadi nabi, lalu diisrakanlah beliau. Ada juga yang mengatakan kejadiannya sesaat setelah Sayyidah Khadijah meninggal, sesaat setelah Sayyidah Khadijah dan paman beliau Abu Thalib meninggal. Ada juga yang mengatakan 1 tahun 2 bulan sebelum peristiwa hijrahnya Nabi. Ada
banyak pendapat yang mengatakan. Nah, jadi dari sini kita tahu, kita bertanya, kenapa bisa ada perbedaan pendapat tentang waktu? Oh, ternyata ulama-ulama fikih menjawabnya. Nah, kata ulama fikih, kaidah fikih kami menjelaskan tentang apabila Allah tidak pernah merincikan tentang waktu, Nabi pun juga tidak pernah merincikan tentang waktu. Nah, berarti esensial atau hikmah yang diambil bukanlah di waktunya. Esensialnya bukan di waktu Isra Mi'rajnya, tetapi esensinya atau hikmah pelajaran yang dapat diambil adalah adalah kejadiannya, bukan waktunya. Begitu. Nah, maka dari itu kita tahu bahwasanya walaupun kita tidak tahu kapan pasti terjadinya Isra wal Mi'raj, bukan dari situ kita mengambil pelajaran Isra wal Mi'raj, ya. Ada guru ulun berkisah dulu lah. Guru ulun dulu berkisah. Ketika Nabi Muhammad Isra wal Mi'raj, ketika beliau sudah menghadap kepada Allah, berdialog kepada Allah, beliau diberikan 3 hadiah sebagai hiburan. Beliau diberikan 3 hadiah. Kenapa disebut sebagai hiburan? Karena saat itu Nabi sedang bersedih. Nabi sangat bersedih. Kenapa bersedih? Karena di saat Isra Mi'rajnya Nabi, sebelum itu beliau ditinggalkan oleh kekasih beliau, yaitu Sayyidah Khadijah, dan juga paman beliau yang paling beliau sayangi, yaitu Abu Thalib. Jadi beliau sangat bersedih. Bahkan sebelum kejadian Isra wal Mi'raj, Rasulullah pernah berdakwah di Taif. Beliau pernah berdakwah di Taif, tetapi beliau mendapat begitu kasarnya tolakan di sana. Sampai ada riwayat yang mengatakan beliau dilempari batu. Maka dari itu Allah mengajak Rasulullah untuk melaksanakan Isra wal Mi'raj. Maka pada saat sudah berhadapan dengan Allah, di sanalah Allah memberikan 3 hadiah. Ada yang tahu apa hadiahnya? Ada yang tahu? Siapa yang tahu? Ini Bapak beri Bapak beri aqua. Yalah. Hadiah yang pertama bukan duit. Kalau udah duit, Nabi kada memerlukan duit. Hadiah yang pertama yaitu as-shalawatul khams, yaitu salat 5 waktu. Lah, kenapa salat 5 waktu disebut hadiah? Dari mana hadiahnya? Sedangkan salat 5 waktu adalah kewajiban kita. Lalu dari mana hadiahnya? Oh, jadi ternyata di zaman dahulu, sebelum adanya salat, di zaman Nabi dulu, sebelum adanya yang namanya salat, orang-orang terdahulu, sahabat-sahabat Nabi, apabila ada suatu masalah atau apabila ada suatu solusi yang tidak bisa dipecahkan, maka mereka semua tidak ada jalan lain kecuali bertanya kepada Nabi. Wahai Nabi, ulun ada masalah kayak ini nah kenapa yo inya kada cinta kah lawan ulun jar. Nah, misal yalah. Nah, itu. Lalu bertakutnya dengan Nabi. Nah, dari sini orang-orang para sahabat-sahabat Nabi itu berpikir, karedakah yo cara sekira kita kau bepandir langsung dengan Allah, karedakah yuk cara sekira kita langsung terhubung kepada Allah. Lalu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hadiah yang berupa salat 5 waktu. Oleh karena itu salat 5 waktu ini begitu penting, santri-santri sekalian. Jangan sampai tertinggal, karena hanya dengan salatlah kita bisa terhubung dengan Allah. Hanya dengan salatlah kita bisa berdialog dengan Allah, berkata-kata dengan Allah, curhat dengan Allah hanya pas saat sholat, contohnya sholat istikharah. Ulun cinta lawan si A, ulun cinta juga lawan si B. Jadi kayak apa nih? Yang bujur yang mana kayak apa nih? Lalu kita berdialog dengan Allah dengan cara sholat istikharah. Ya Allah, tunjukkanlah ulun jalan yang paling benar. Tunjukkanlah ulun mana wanita yang paling tepat gasan ulun, ya Allah. Nah, yalah. Kode nih jar kada. Nah, itu yalah. Lalu hadiah yang kedua apa? Hadiah yang
pintarnya kadada di zaman bahari kadada HP ya lah. Jadi hadiah yang kedua diberikan oleh Allah adalah ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah. Ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah yaitu apa? Amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minun sampai habis. Nah, itu hadiah yang kedua dari Allah. Maka kata Nabi, barang siapa yang membaca dua ayat terakhir surah Al-Baqarah, maka dia akan diberikan kecukupan. Nah, makna kecukupan di sini wasi'. Apa wasi'? Luas. Makna kecukupan di sini luas. Ada yang mengatakan kecukupan di sini Allah berikan kecukupan hartanya, Allah berikan kecukupan ibadahnya. Ada yang mengatakan di sini Allah berikan kecukupan ibadahnya berupa orang yang sama seperti beribadah satu malam full. Ada juga yang mengatakan kecukupan di sini adalah rasa hatinya yang cukup, tidak pernah merasa kurang. Ada juga yang mengatakan bahwa kecukupan di sini maknanya diberikan harta yang berlimpah sehingga tidak ada lagi rasa kekurangan dalam hal harta. Nah, makanya dari itu kalau habis sholat, kalau habis sembahyang, jangan langsung bolik. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, HP dibuka. Salah. Jadi kalau sudah selesai sembahyang, selesai salam, baca wirid dulu. Ulun pernah sembahyang dilanggar Al-Hidayah. Setiap kali ulun sembahyang dilanggar Al-Hidayah, tuntung salam, ulun duduk di belakang. Ada juga kekanakan santri di sini juga, santri di sini juga duduk juga di belakang ulun, buahnya duduk di belakang ulun kira membaca wirid, tuntung berdoa, ulun berbalik sekalinya membuka Roblox. Membuka Roblox dibuka sidin. Ya Allah, Bapak kira Bapak tuh sudah husnuzon benar dikira ini bawirid sekalinya kada waktu adalah secret jar. Nah, kada paham juga Bapak tuh apakah maksudnya yalah waktu adalah secret. Nah itu. Nah, jadi buwirid itu penting, buwirid itulah jangan sampai tertinggal. Yalah. Terus hadiah yang ketiga. Apa hadiah yang ketiga? Hadiah yang ketiga adalah kata Allah, barang siapa yang bertaubat kepadaku, siapapun orangnya, berapapun dosanya, selama dosanya bukan menyekutukan aku, maka pasti akan ampuni dosa-dosa hambaku tersebut. Nah, itu hadiah yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Jam berapa sudah sini Bapak Aris? Belum lagi jar. Satu mat lagi lah. Nah, itu hadiah terakhir yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Terus lagi kalau kita membahas masalah Isra wal Mi'raj, terkadang lewat juga pertanyaan di dalam otak kita. Untuk apa Isra Mi'raj itu dilaksanakan? Untuk apa dilaksanakannya Isra Mi'raj? Ada yang mengatakan, ini Pak Aijer, Isra Mi'raj itu gasan sekira Nabi bertemu lawan Allah di atas aras. Bertemu dengan Allah di atas aras. Bujurkah bujur itu? Bujurkah salah? Salah. Kenapa salah? Kita ahlus sunnah wal jamaah. Kita ahlus sunnah wal jamaah mengikut Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Nah, kita mengikut Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Lalu kita secara madhab fikih mengikuti Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Ya, secara akidah kita mengikut Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Beliau berkata, ujar sidin, Allah itu kada bertempat. Allah tidak ada di atas. Allah tidak ada di mana-mana. Allah tidak bersemayam di atas aras. Nah, kalau ada yang mengatakan Allah bertempat di atas aras, maka salah. Kalau ada yang mengatakan tujuan Nabi berisra wal Mi'raj itu adalah untuk menemui Allah di atas aras, maka salah. Lalu apa? Karena apa Nabi Muhammad Isra wal Mi'raj? Nah, Ananda Hafiz tadi sudah membacakan ayatnya. Apa jar sidin tadi? Jar beliau tadi apa? Linuriyahu min ayatina. Apa maknanya? Allah ya ayuha terserah aja. Yalah.
Apa artinya? Yaitu karena Allah tidak lain dan tidak bukan hanyalah untuk menunjukkan tanda-tanda kebesaran Allah. Maka kalau ada kalimat Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa, maka makna dari kalimat tersebut bukanlah Allah bersemayam di atas aras, bukan, tetapi makna asli dari ayat tersebut adalah Allah Maha Kuasa, Allah Maha berkuasa. Nah, jadi tidak bisa diartikan bahwa Allah itu bersemayam di atas aras. Bagaimana dikatakan Allah bersemayam di atas aras, sedangkan aras itu adalah makhluk. Aras itu sesuatu yang awalnya ada dan tiada. Lalu bagaimana apabila Allah ada di atas aras, sebelum aras diciptakan oleh Allah, Allah di mana? Allah di mana? Nah, di surga, masya Allah. Sebelum Allah menciptakan yang namanya ruang dan waktu, termasuk juga tempat, Allah sudah ada sebelum yang namanya tempat itu ada. Maka ketika Allah menciptakan yang namanya tempat, Allah tidak berpindah kepada yang namanya tempat. Jadi kalau ada orang yang mengatakan Allah itu berada di atas aras, lalu bagaimana dengan Nabi Musa yang berbicara kepada Allah di Gunung Tursina? Wa kallamallahu Musa taklima. Allah supaya himung jar, supaya himung. Ayo hadi Allah Allahi. Nah ini, ayalah. Nah itulah ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allah tidak bertempat. Ya mungkin sampai sini aja yang dapat ulun sampaikan lah. Insya Allah cukup aja sudah waktunya. Kalau gurulah cukup aja sudah waktunya. Kada ada disiapakan banyu mulai tadi. Enggak. Nah jadi sampai sini aja yang dapat ulun sampaikan. Salah khilafnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tadi sebenarnya kurang panjang pang lah, hanya berapa? 10 menit kah? Lalu setengah jam tadi harusnya. Puyuh kita nyepak. Maka mudah-mudahan apa yang disampaikan beliau, maka mudah-mudahan bermanfaat bagi kita. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita masuki acara selanjutnya, yaitu pembacaan tahlil yang insyaallah akan dipimpin oleh Al-Ustaz Fathur Rahman. Kepada beliau waktu di tempat dipersilahkan. Udzukurus salat ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد, الله صمد, ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده الله وبحمده سبحان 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 الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة.
العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد اللهم تقبل صلاتنا قرنا من القرآن العظيم وما سبحنا الله وما قلناه من قول لا إله إلا الله وما صلينا على محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشافعنا وقرة عين محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وصلى الله وسلم على أجمعين ثم على أزواجهم وذريتهم أجمعين ثم إلى الصحابة والقرابة والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى الدين ثم إلى أرواح أربعة أئمة المجتهدين ومقلدهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسادة السبعة المحققين والأولياء أجمعين وصل إلى الذي العلم على الله عن علي بن حسين بن زيد وصولهم وأمرهم منتسبين إليهم أجمعين اللهم اجعل فداء له من النار وبقاء له من النار ورزقا له من النار وجابا له من النار وسترا له من النار اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه ثم إلى والدنا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة وخصوصا من لا زائر له ولا ذاكر له وعم الجميع برضوان وأسكنا وإياهم فسيح الجنان يا حنان يا منان يا من إذا سئلنا العطاء والإصناعان اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Nah, dengan berakhirnya doa tadi maka berakhirlah acara kita pada hari ini. Maka mudah-mudahan dengan berakhirnya kita di majelis ini, maka mudah-mudahan kita berkumpul di dunia ini nanti dikumpulkan juga kelak di surga bersama baginda Nabi besar Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Saya sebagai MC pada hari ini minta ridha apabila ada salah ucap atau perkataan yang tidak berkenan di hati para santri dan santriwati, karena al-insan mahalul khata' wa nisyan, manusia tempatnya salah dan lupa. Wa hadza minni tsumma assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Para santri jangan bulikan dulu, hadangi arahan dari Bapak atau dari Bapak Suryan.